C'è una batteria fra io ho paura delle batterie Oggi voglio essere forza recente Ah ci inizia Senti che io il boss finale lo farò con No Ci prendiamo, ci mettiamo Delle skin belle per il boss finale Perché ci sono le cazzi Assolutamente no Allora Ma Stiamo presto Stiamo presto ancora No Tampo sei un assassino Sto elefante mi ammazzerà L'ho finito No che cazzo Vabbè vieni comunque Non posso saltare Ok Oh non me va a salì Non me va a salì Ok Grande Grande Un cazzatissimo No No Oh Ah Ah Aspet, aspet It's better Veloce elefante Porca d'una troia No, no, stai vorrei, stai vorrei, penso io Vabbè, oramai Prendiamo No Vai Vai Oh Criminale E vabbè Non state giù Stai qua sopra No, stai fermo, stai fermo, stai fermo Moriremo Non sta fermo Come Ma, ma, scusa Come abbiamo fatto prima Eh, eh, ecco lo stiamo stendo Aspetta, aspetta Aspettiamo da questo, scusa No, aspetta, alleniamo L'angolo giusto in cui lanciarlo Ma scusa, te lo lanci Sì E scende anche te Non ho sceso Secondo me Viene lanciarlo non all'ultimo Aspetta, eh Mi hai buttato Mi hai buttato Stavo dicendo Il colore di lanciarlo non all'ultimo Ma Muori, muori, muori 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 Sì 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 Sì